Jika melihat makhluk mengerikan ini di pantai, jangan menyentuhnya. Tapi makhluk apa itu, Bang? Kenapa banyak duri? Aku akan beritahu, tetapi jika tidak ingin makhluk ini di rambutmu, like dan subscribe. Dan kucing malang ini sangat kasihan. Setelah makan dia akan dibuang oleh majikannya. Jika kamu orang baik, berikan emoji hati dan sedih di komentar. Jadi ini adalah landak laut, hewan laut yang memiliki duri yang panjang dan tajam. Tapi apa yang terjadi jika aku menginjaknya, Bang? Jika Anda tidak sengaja menginjaknya, Anda bisa mengalami luka tusuk yang menyakitkan, infeksi, serta alergi. Jadi apa